Lôn mak, nyoe lôn peugah kisah lôn biôh. Ilôn jaroe nyoe, nyoe siblah badan lôn sithon siteungoh nyang ka u likot. Ha, lheueh uroe raya puasa thon ka u likot. Nyang baroesa ka uroe raya puasa lom. Ha, uroe raya puasa lom. Sithon, nyoe ka sithon leubeh rab sithon siteungoh. Siblah badan lôn nyoe siblah sampoe trok u yup dari inoe. Hana trok keunoe watèe nyoe. Nyoe dari inoe. Dari inoe sampoe trok u yup, tapi mata keunong bacut. Lôn keujadian teukeudi Allah neubri cobaan, neutegur, stroke nyan. Teungoh lôn seumeubeuet, tiba-tiba lôn piep badan, dudoe lôn ngieng siblah hana beureugarak. Hanjeuet lôn jak, hanjeuet sapeue, hanjeuet beureugarak. Putéh jaroe lôn lagèe jaroe janazah, rupanya darah hana beureujalan lé. Kheun ureueng nyoe stroke. Mé rumoh sakét jipeugah stroke. Cok lôn puwoe u dayah dari kantô camat, mé rumoh sakét, dari rumoh sakét puwoe u dayah. Trok u dayah poh 11 cot uroe. Poh 11 uroe, awak nyoe ban trép seumayang duha. Aneuk yatim ubit-ubit di dayah nyang hana jak sikula iék beuet beungoh. Lheueh seumayang duha ikalon idong mata, lôn ka geumat geutingku lé ureueng ramé-ramé geupeutamong u dalam. Geutanyong lé ureueng nyang yatim-yatim nyoe geutamong u dalam, geukalon ureueng ka ramé-ramé. "Pakon, Abiya?" Geujaweueb lé ureueng nyoe, "Neuk, Abiya kureueng sehat." "Pakon?" "Sehat, Pak Putra kureueng sehat." Bunoe teukeuteubiet sehat geuagoe. Karena di lôn teubiet nyan memang sehat lôn. Lôn teubiet dari dayah, lôn ék honda, lôn cok kitab, lôn jak aju kantô camat, beuet di kantô camat. Na ureueng peugah, "Neuk, sang Abiya stroke." Ai mo. Iklik meulimpah raya, imuwa-wa sabe keudroe-droe. Dub nyang na awak nyoe ka diklik, kitab ka ipeuduek inan teuteumé, ilôn lôn kaweuh lôn. Pakon iklik raya aju-aju geupeugah hai aneuk meutuwah bèk ka klik. Puléh, insya Allah Abiya puléh, tamé rumoh sakét, tamita ubat tamé rumoh sakét. Han. Inoe ilôn beupuléh. Dudoe 500 treuk, hai meunurot cék-cék. Kamoe doa bak Allah Taala, Abiya beupuléh, im doa aju. Ya Allah, Tuhanku, neupeupuléh Abiya inoe aju. Kan meunan tamé rumoh sakét ilèe, hana mé-mé rumoh sakét, inoe beupuléh. Ilôn ayah lôn hana lé. Lôn geujak mé keunoe geujak intat lé mak lôn. Lôn hana soe peubeuet, ayah droe lôn ka meuninggai. Ya Allah, neupeupuléh Abiya inoe aju. Meunyo sakét Abiya nyoe kamoe hana soe bi bu, hana soe peubeuet. Kamoe payah muwoe u gampông. Ya Allah, soe tulông kamoe lom? Ya Allah pulan, ya Allah pulen, ka keureunam keuneuk lam rumoh. Tahe lôn ie mata brek-brok rhot, lôn keuneuk seuôt babah lôn, sang-sang hana item musu. Lidah jeuet, dudoe lôn peugah, "Neuk, bèk meunan, bèk ka klik, susah lôn puléh, insya Allah." Ha, ka raya aju-aju iklik nyang teuh lôn peugah bah. Dudoe hai mak lôn nyang jaroe lôn nyang tupat hana meumet-met, meugerak-gerak. Rupa jih ijak darah balek, bunoe kon darah ka teudong, ijak darah keulai, udeb lom jaroe rot wie dan udeb aneuk gaki. Sakét memang sakét, karena lagèe itôb ngon jarom, lagèe itôb ngon jarom bentol, meucok-cok, darah teungoh ijak keulai, sakét lam badan lôn. Bak lôn peutheun sakét nyan ireumpok kron lôn, dudoe lôn peugah neuci peuduek lôn, thang ka jeuet lôn duek. Peurasaan lôn ka tiga lôn ka jeuet lôn duek. Geupeuduek teuh lé ureueng nyoe, lôn hôi saboh-saboh lôn com bak talak lôn lakèe terima kasih. Kalau seandainya hana awak nyoe ikeue lôn bak adat, lôn gohlom jeuet lôn jak-jak. Teutapi doa mereka mustajabah dalam detik. Nyang ka lagèe tapeugah bunoe, ilôn ka lôn nyang keudroe lôn lunggu. Nyoe meunyo tagiji lôn jak rumoh sakét, saraf lôn nyoe hana gèt normal. Meunyo lôn jak rumoh sakét, inoe na dokto masa geupareksa, geupeugah, hana mungken lôn normal jeuet lôn jak-jak. Teutapi keukuatan doa mereka akan selalu ada. Nyan tika leumoh-leumoh rumoh sakét hana lôn jak, ubat hana lôn bloe. Jareueng that meulôn jak that, hana lôn ubat ilôn keu sakét nyoe. Meunyo teukeudi tamubat, dubna takalon ureueng nyang stroke-stroke, syedara-syedara tanyoe nyang geubri peunyakét stroke lé Allah, mata payah geupeubloe, rumoh ladôm payah geupeugala, honda-honda payah geupeubloe, tanoh blang payah geupeubloe. Keupeue? Jai that peureulèe péng untuk peuubat saraf. Sineuk ubat untuk saraf ureueng stroke, trok rumoh sakét 800 ribèe. Mami ibi ubat limong neuk, neukali ju, sineuk peuet 800 ribèe. Mami ka sithon siteungoh tamubat kan peue nyang na keumah hai. Cukôp hawa geu ureueng keu puléh, beujeuet geujak-jak lom. Teutapi apa daya, Allah Taala gohlom neubri keuseuhatan. Nyang lôn keuneuk peugah, doa aneuk yatim nyoe gura. Watèe awak nyoe dipeugah haba lagèe nyan, nyan ka jeuet tiba-tiba teujadi. Kalau seandai jih uroe nyoe nyang lôn peubuet, kon lôn jak peuleumah, peuleumah lôn gèt akai, lôn jak pakat nyoe, lôn jak pakat jih, lôn jak peugah ala kadar. Jangan kecewakan yatim piatu, jangan kecewakan mereka di dalam kehidupannya. Mereka punya jatahnya, mereka punya kehidupan. Meunyoe han tatem santôn awak nyoe uroe nyoe, han tatem peutimang awak nyoe uroe nyoe, tunggu, mereka akan menjadi manusia pendendam. Kana si aneuk yatim, dudoe kaya teuka tuha, watée ka muda ka rayeuk jih ka kaya. Dendam jih. Hai ngieng u gampông, trok ureuëng gampông jak mita sumbangan, jak peugah keu santôn yatim, watée manyak kée hana goe santôn. Nyoe uroe nyoe sabab ka kaya lôn ka trok keunoe na lakée péng. Hai, kée kumita péng kon keuneuk bi keu aneuk yatim di gampông. Droe ku yatim cit, keuneuk jok keu adoe ku, hana kubi. Rupa jih ituri ureuëng mantong. Nyan ureuëng nyang jih lakée jameun han ibi, hana geubi lé ureuëng nyan. Nyan dendam jih sakét até keu ureuëng nyan. Sebenarnya mereka ingin memberi. Dan bak malam nyoe ma, alhamdulillah, aneuk yatim tanyoe malam nyoe na amplop dua boh. Saboh ata lôn ba, ka ata lôn. Na ureuëng amanah bak lôn. Gobnyan ureuëng daerah nyoe, tho hamba Allah. Meuturi ngon lôn. Na geutelepon-telepon lôn dan na meurumpok ngon lôn, meunyoe hana salah sigoe dua. Lôn tanyong, jeuet lôn peugah, hana payah, dia pun peugah. Geukheun bak lôn bunoe, watée lôn jak keunoe rab Maghrib. Abiya na tulông kirém nomor rekening droe sa keunoe. Lôn pinjam, keupeue? Lôn deungoe na lôn baca bak media, i gampông di Pidie, di daerah Paloh, malam nyoe droe acara santunan yatim nyoe, nyoe, neujok seudeukah lôn sa Abiya. Keu soe? Keu aneuk yatim nyang i gampông. Man padum lôn jok? Nyang keu nyoe lôn kirém, hana lôn tu'oh kirém lé kareuna ka Maghrib. Hana peue neukirém jih nomor rekening, neutulông mita péng siat. Ukuran keu awak nyoe. Cuman bék peunasaran padum geuyue boh, geuyue boh lé ureuëng nyan 200 ribée lam saboh amplop. Berarti meunyoe awak nyoe na 31 droe kali 200. Peugah bak lôn, meunyoe memang Abiya ka lheueh meukirém, padum droe awak nyoe, nyoe singoh insya Allah lôn kirém keulayi untuk neujak bayeue péng gob. Kareuna lagée nyan maksud gobnyan, kareuna lagée nyan tujuan gobnyan, ingin geuneuk santôn aneuk yatim, dan ka jeuet lôn peugah awak nyoe na hai. Bék yo-yo tipék bak media teuntang buet keubaikan. Bék malée aneuk. Neujak peuleumah droeneuh bak Facebook, droeneuh na neupeubuet keubaikan. I gob ibaca, hawa ineuk kirém pahala keu ureuëng syik. Lam tiba-tiba, lôn jak keunoe, ngon gobnyan lôn hana meurusan that, dai gobnyan pih sang hana meurusan that ngon geutanyoe. Meugeuturi sang kadang ureuëng geutanyoe. Tetapi beliau ingin membantu. Alhamdulillah, amanah nyan ka lheueh lôn sampaikan. Trok keunoe bunoe, lôn peugah bak panitia, neutulông mita amplop siat, dub amplop nyang neuboh lé ureuëng droeneuh. Artinya jumlah aneuk yatim, neutulông peuna amplop keu lôn lagée jumlah aneuk yatim. Na seudeukah bak lôn amanah gob. Trok keunoe meulasah tanyoe lôn boh. Trok keunoe nyang pat lôn boh, dan alhamdulillah ka lheueh lôn jok. Seumoga ata nyan beumanfaat bagi aneuk-aneuk yatim nyang na di sinoe. Dan neumeudoa bak Allah, seumoga ureuëng nyan beumudah raseuki neubri lé Allah, beuseulamat iman donya wal akhirah, beuék geubantu aneuk-aneuk yatim pat laén lom. Lôn cuman tugaih jok siat. Kareuna han trok geuwoe droe geuh. Mungken meunyoe na droe geuh inoe geujok keu droe geuh. Pakon lagée nyan? Kareuna semuanya ingin keluar daripada pengkhianatan. Nyoe geutanyoe ka trok watée tahijrah. Nyoe geutanyoe ka trok watée tahijrah. Sabe-sabe na watée hijrah, tapi han tatem. Lheueh tawoe tajak siat, tawoe lé lom, rhot lé bak thot. Sebenarnya, yang paling nampak daripada nilai hijrah, hijrah adalah salah saboh sunnah daripada sunnatullah, sunnah Rasulillah. Hijrah adalah satu kemestian, satu keniscayaan, satu hal yang dituntutkan dalam Islam. Mesti berhijrah untuk yang lebih baik, kehidupan yang lebih baik. Kon tanyoe mantong teungku hijrah. Ashabul Kahfi geuhijrah, geuteubiet dari gampông kareuna paksaan Raja Dikyanus iyue seumah mata uroe. Na aneuk muda sidroe sapat teungoh malam iteubiet jeuneulah kareuna hana cara untuk dipeuseulamat yah ngon mak geuh. Ureuëng nyan hai hana mampu geulawan raja, geuteubiet teungku sidroe-droe geuteubiet teungoh malam. Lam uteuen geulôb geujak éh lam guha. Nyang keujeuet bék mita alasan. Hana mungken. Kiban cara taneuk ubah keuadaan. Seulamatkan droe dilée. Seulamatkan keuluwarga droe. Nyang bék tapeugah, alah kiban tapeugét man, ka lagée nyoe donya, ka lagée nyoe masa, kiban taneuk that mantong main game, kiban taneuk pinah wifi lam gampông. Nyan jak peugah. Nyan tutoe tok meukalheuek, reuncana meulimong tan. Meunyoe taneuk peulaku peue hanjeuet, igob lam uteuen iteubiet, iteubiet lam rumoh lam uteuen ijak éh, keupeue agama beuseulamat. Itanyoe siat aneuk ilakée jak, siat aneuk geuyue jak mé u dayah, sayang keu aneuk, ya ka hana itoh magun. Bukuma hai keudeh, hai itoh tagui muk breueh. Trok lam pruet mamah-mamah ijép ié kan troe sit. Ka lagée awak nyoe pajoh sarimi glé uroe nyan, pat iruboh meukanot that. Nyan teungku peurasaan wéh-wéh nyan peurasaan Iblih, peurasaan nafsu. Meunyoe sayang keu aneuk pakon han tapeuhijrah aneuk. Tanyoe óh watée na beuet inan meulasah pakon tahijrah siat. Nyang agam, nyang muda, nyang tuha. Ureuëng droe na majeulih droe, pakon han neupeusoh gampông siat, neuteubiet i rumoh neujak beuet siteungoh jeuem. Peugah tanyoe sayang keu Islam. Óh watée na ureuëng pakat peubuet keubaikan, ka takheun barang-barang kapeue. Pakon roh meukheun? Kareuna hana muphom. Sehingga lé geutanyoe roh tapeugét ata nyan salah, padahai kon salah tanyoe. الله وملائكته يصلون.